12 yıl evelsi açılğan edi. Siz özüñiz bilesiz, bir de bir medeniy, demek, ocaqnı açmaq içün ne qadar taqat sarf etmege kerek. Vatanğa qaytsaq da, no, lâkin bu meseleler üstüne men toqtalmayım. Biz bugün, demek, başqa mesele boyunca toplaştıq mında. No, lâkin bir daa, demek, men sizlerge hoş keldiñiz deyim. Ve bizim talebelerimiz mına artta oturalar, ocalarımız bar siziñ arañızda. Doğrusını aytqanda, men doqsanıncı seneleri Vatanğa qaytqan soñ ziyalılar toplaşırlar, sıqça toplaşırlar, bir-birlerinen aqıl tanışırlar ve iç olmağanda keçmişke bir nazar, bir köz taşlarlar, şimdiki zamannıñ talil eterler ve kelecegimiz aqqında laf eterler ve iç olmağanda yaşlarğa yol kösterirler degen fikirde edim. Çoq yazıq ki, o vaqıtlarda bizim, demek, sözlerimizge qulaq asmadılar, bizim başqa bir yolğa yiberdiler, başqa bir soqaqlarğa, keçilmez yollarğa, demek, biz yürdik 20 yıl devamında. Çoq yazıq ki, çoq vaqıtımız zaya keçti desek olacaq. İnşallah, inşallah, mına bu birinci toplaşuvımız olsa da, bu soñki olmaz, ileride sıq-sıq körüşürmiz, Alla qısmet etse, ve öz fikirlerimiznen paylaşırmız, tek özümizniñ taqdirini degil de, halqımıznıñ taqdiri aqqında da bir söz yürütirmiz degen fikirdem men. Ne içün deseñiz, Er bir milletniñ bir qaç fayız ziyalıları bar. Çeşit türlü milletlerde çeşit türlüdir şu fayız. Bazı bir milletlerde 3%, bazı bir milletlerde 5%. Endi tek biz yahudiylerde olarda yedi-sekiz fayızğa bara, lâkin olar eñ aqıllı adamlar sayıla ve belkim de doğrudır. Lâkin men ister edim ki, meni halqım arasında da, demek, ana o ziyalılarnı asramaq içün şu fakultet açıldı. Ve azmı, çoqmı, demek, biz tek qırımtatar tili degil de, arap tili, fars tili, türk tili mütehassıslarını er yıl çıqaramız. Bizim mütehassıslar endi tek Ukrainada degil de, dünya yüzünde de belliler. Bazı birleri konsullar olıp çalışalar, demek, arap memleketlerinde, bazı birleri, demek, elçihanelerde çalışalar. Allağa biñ şükür, mına bu qırımtatar televideniye, radiolarında da, gazetalarında da ekseriyetnen bizim, demek, fakultetni bitirgen mütehassıslar çalışa. Bugün biz ise, arqardaşlar, umumen alğanda başqa mesele boyunca toplaştıq. Demek, bizim aramızda, Allağa biñ şükür, ana o eski ziyalılarımıznıñ, esli-baş, çalbaş adamlarımıznıñ arasında, men bellesem, eñ belli olğan, bir vaqıtları Lenin bayrağı gazetası bar edi, endi men, demek, aqsaqallılarğa bunı aytmayım, bular yahşı bileler, talebelerim içün aytam, Lenin bayrağı gazetasınıñ, demek, baş muarriri, baş redaktorı olğan Timur ağamız bugün bizde musafirliktedir. Hoş keldiñiz bir daa, ayrıdan aytqanda, Timur ağa, sizge. Onıñ yazğan kitabını men yaqında bir közden keçirdim. Doğrusını aytqanda, bazı bir şeyler bizim ziyalılarımıznıñ, umumen alğanda, er bir halqnıñ tarihı bar. Çoq yazıq ki, bu bizim tarihımıznı unutturmağa çalıştılar soñki 300 yıl devamında. Ve bayağı bir, doğrusını aytqanda, olar öz maqsadlarına iriştiler. Bizim halqımıznıñ tarihiy añını sildiler. Tarihiy añ degende, bu, birinciden, mına bu bugünki yaşayışımız yarın endi tarihqa keçe. Keçmiş demek, bir ay evelsi yaşağanımız, yarın kene de tarih. Yüz yıl evel yaşağanımız, o da tarih. Biñ yıl yıl evelki yaşağanımız, o da bizim tarihimiz. Eger de biz özümizniñ tarihimizni alıp baqacaq olsaq, bizim tarihimiz eñ azdan yazma sürette, yazma şekilde 2500 yıl. Ondan evel de, elbette, biz bar edimiz, no lâkin yazma şekilde tarihçılar, alimler, demek, bizim tarihimiz aqqında qaldırğan malümatlar öyledir. Çoq yazıq ki, bazı bir arqardaşlar belleyler, demek, biz on üçünci asırda mında keldik, Lâkin esli-başlılar biledirler, doqsanıncı seneleri men Pravda Vostoka gazetasına intervyü bergende, o vaqıt men aytqan edim, bizim tarihımız, arqadaşlar, mında Qırımda kimerilerden, tavrlardan ve skiflerden başlay degen edim. Şu men bergen intervyunı o vaqıtları kseroks degen şey az edi, no lâkin kserokopiyasını çıqarıp, raykom partiyalarını, obkom partiyasınlarnıñ qapılarına, demek, kleylep qoyğan ediler. Ne içün? Anda bir daa kösterilgen edi, biz kelmeşekler degilmiz, on üçünci asırğa iç bir alâqamız yoqtır. Çoq yazıq ki, ana bu demek sımarıştan yazılğan kitaplar şimdi de devam ete. Yaqında bir danesini prezentatsiya yaptılar. Şu bir taraftan, a bu Vazgringe men bir taraftan çoq sağ olsun deyim, arqardaşlar, çoq sağ olsun. Büyük material toplağan. Ana bu eki, üçünci, dördünci tomlarına itiraz mümkün bildirmege, no lâkin o qadar degil. Lâkin, ana bu demek, bu halq mında on üçünci, on dördünci asırda kelgeni degeni, bu yalan. Ana bu birinci, ekinci tomlarını, onı oqumasañız da olur. Allah qısmet etse, biz özlerimiz yazarmız özümizniñ tarihını. Doğrusını aytqanda, yazıp başladıq. Yaqınlarda, inşalla, bıyıl biz onı dünya yüzüne çıqarırmız degen. Ana bu tarihımıznıñ bir qısmı, mına bugün prezentatsiya yapılğan bir şu kitaptır, arqadaşlar. Bu bizim tarihımız. Endi pek uzaqqa barmasaq da, yüz yıl devamında, yüz yıl içinde bayağı çoq şeyler olıp keçti. Bir vaqıtları İsmail Gasprinskiy aqqında laf yürsetmege mümkün degil edi. Onıñ adını añmağa mümkün degil edi. Mına, esli-başlılar bileler, sekseninci seneleri biz, men şimdi tarihiy, demek, materiallarnı közden keçirem, fakultet otdeleniye krımskotatarskogo, to est, otdeleniye tatarskogo yazıka i literaturı edi pedinstitutta Taşkentte. Demek, gazetamızda, eger alıp baqsañız, na tatarskom yazıke, Qırım degen sözüni, demek, aytmağa bile mümkün degil edi, yazmağa tursun. Men Timur ağağa kösterdim, yetmişinci seneleri, sekseninci seneleri Sovetskaya türkologiya degen bir jurnal çıqa edi. Yetmişinci, sekseninci, doqsanıncı seneleri. 12 dane maqale bastım anda. Ana o tatar, qırımtatar degen sözni añmağa mümkün degende, mümkün degil degende, anda krımskotatarskiy yazık er bir yerde, demek, er bir serlevasında bile qala edi. Demek, mına bu da, İsmail Gasprinskiy de bizim, demek, endi tarihımız. Doğrusını aytqanda, biz şimdi kimni añamız? Mına bu keçmişke bir köz taşlasaq, Kimni añamız? Er bir milletniñ, demek, özüni Puşkini bar, Gogoli bar, Dostoyevskiyi bar ve ilâhre. Lâkin qırımtatarlarınıñ tarihına bir köz taşlasaq, hanlarımız bar edi, no, çoq yazıq ki, olarnıñ tarihı aqqında mında oturğanlarnıñ bir dane, eki danesi, belki, on fayızı belkim biledir. No, lâkin qırımtatarlarnıñ öyle bir hanları bar edi, dünyanı, Avropanı titrete ediler. Lâkin olar aqqında şimdi eger siz başqalarınıñ yazılarını alıp baqsañız, eto razboyniki, eto neponyatno kto ve ilâhre yazılalar. Bu episi yalan. Avropa özleriniñ elçilerini yibere edi Qırım hanlığına. O, demek, Türkiyege boysunsa da, Qırım hanlığı özü qabul ete edi Avropanıñ elçilerini. O avropalarnıñ elçileri yazğan kitaplarnı alıp baqsañız, Qırım hanlarınıñ kelip çıqışını aqqında yazalar, Qırım hanları, qırımtatarlarnıñ kelip çıqışı aqqında yazalar. Demek, mına bu qırımtatarlar arasında malümatnı tarqatmaq içün on doquzıncı asırda, yirminci asırnıñ başlarında, elbette, İsmail Gasprinskiyniñ yapqan işini, doğrusını aytqanda, oña qıymet kesmek pek ağırdır. Ne içün deseñiz, bütün malümat şu Terciman gazetası vastasınen darqatıla edi. Tursun Terciman gazetası. Terciman gazetasından ğayrı Usul-i Cedid degen bir usul etken edi. Bu ne demek? Evel de İsmail Gasprinskiyge qadar mekteplerde, medreselerde tek diniy fenler oqutılğan olsa, bu usul-i cedid degen soñ ana tilini kirsettiler, 20%, demek, demek anda kirsettiler ana tilini, matematika, riziyat, matematikanı, coğrafiyanı ve başqa, demek, fenlerni kirsettiler. Elbette, bu şeyni yapmaq içün pek ağır, arqadaşlar. Men sizge aytam, mına şimdi biz yaşaymız, bir de bir fenni kirsetmek içün oquv planına biz biñ, demek, qapı açmaq kerekmiz. Adam, lâkin onıñ qolundan keldi, İsmail Gasprinskiy bu işni yaptı. Şunıñ içün, demek, İsmail Gasprinskiyniñ torunlarından biri. Timur ağağa söz. Men çoq şey, men çoq şey aqqında laf eterim, ne içün deseñiz, 44 yıldan berli qırımtatar tilinden men ders berem. Şunıñ içün azmı, çoqmı, bir 26 dane kitap yazdıq, 200ge yaqın maqale çıqardıq, 13 dane kandidat nauk, mına 18 fevralde eki danesi de daa qorçalay, qırımtatar tilinden 13 dane kandidat nauk asradıq. Qırım, Taşkentte olğanda qırımtatar, şu tatar tili ve edebiyatı bölüginiñ başında men edim, birinci ştatnıy prepodavatel. Ve mında da balalarnı da taşlamayıp, mında ketirdik, mında da şu fakultetni açtıq. Çoq sağ oluñ. Söz sizge, Timur ağa. Davay, özüñiz bilesiz.